हाय फ्रेंड्स दिनै 17 तारिख एप्रिल 2024 ke dinini salmariwo norok nang tir common nan bagai phaijak ke norok nang je miyawor mani abo sekono mangsa nangai tongsiwo ke tinang phaso norok no phrangai rwnani bagai chaitugui tongo ke norok khata baji norok nang jeskapano rwnai success guti ke je sekono thangnai rok to mankhana miyani salo এখন ফার্স্ট অঙ্ক তো তুবি মালিয়া সাকসেস গুতি গাंजे नरकनो अबाय केरमानि नरक अब साबै थंखां नरक नानाय के नरक kaham ke check khlai thangdi नरक ani video no kaham ka naiti biskit khayawai ka नरक ni success ngai man ang नरक no guti swnamai rmani abo norok ni thanio ang norok no sabai kaham ka rimai aphungai mano hoichaba norok ni hisabai ani hisab no milui tong hangke norok sabai thangkang ke norok guti phrangai manai ke norok oro nugui mankhana kangtini norok no sunuk phunuknai ke norok nai tongdi ani video no soriawai ke norok nang success khlaimen bagai thangai tongo ke norok kaham ka naidi tai thungdi for ke tinang norok ni bagai tubi tongo khak norok thangmani tonga ke norok je miyani salo second no thangnai rok to ending norok 92 success nugui mankhana ke norok tini bo thangai naidi katini ka to norok nang bisi guti rok lak kom no ronai six house 6 ending hari ke tinang norok ni thani bo norok asara phar thumai naidi ke house line 3 ke norok nang or 3 rmani tangkai koro norok 3 nugui mankhana tei oro 3 nugui mankhana ke 2 7 4 6 1 2 3 4 5 ta house rakha ending line hangkang ke ending line hangkai 6 ending ke norok nugui mankhana ke norok ni thani bo hit guti tongnai norok thani hit guti tongnai 36 71 01 তারপরে
ho 46 64 67 norok no 6ta hit guti rokha norok abono thundi norok success norok ni bagui asuk no.